Tere tulemast kuulama Puhkeka juttude 26. episoodi. Meie vaimsest tervisest hoolimata on minuga liitumas Jakob ja Mattias. Tere! Energiad on meil madalal, kuna õhtune aeg on meil rekordimiseks. Saates tuleb juttu jõu tõstmisvõistlused, kus üks meist on juba saabunud ning üldiselt on olnud laastav esimene nädal vaheajalt tagasi tulles. Kuid enne kui alustame oma episoodiga, followge meid Instagramis @puhkekajutud, vaadake meid YouTube'is, subscribe'ige ja likeige ja followge meid kindlasti ka Spotify's ja Apple Musicus, sest seal on kindlasti mugavam meid kuulata. Apple podcastis siiski. Jah, nõus. Jah. No aga millest me alustame avatud uste päevast? Ma arvan jah, et kes meie koolieluga on aktiivne, paned tähele, teab, et ma ütleksin kõige suurem sündmus see nädal oli siis reedel toimunud avatud uste päev ja sinna jõudis meil Mattias. Õige? No natukene, väga mitte, aga natukene ja ma seda loengut ei näinud, ma sain paarile rebasele tere öelda ja siis ma lahkusin. Nice, sa tundsid neid rebaseid ka või sellist mingi lambi rebast? Ma lihtsalt igaüks, kes vastu tuli mulle trepi peal, ma ütlesin, jõu, tere. Tüüpiline. Tavaline, niisugune viisakas. Nojah, pead näitama Treffnerit heast küljest. Jah, noh, kuulsin ka, et näidati halba külge, nii et kuskil peab see hea ka tulema. Treffneril ei ole halba külge. Okei. Oleme ausad. Ei, no seda küll, jah. Kõige parem kool Eestis, üle maailma. Maailma parim eesti keelne. Maailma parim ja neid on nii palju, igatahes. No me tahtsime piiluda sinna loengule sisse või noh, isiganes Maime Punga seal tegi, aga Ristikivi viskas meid välja. Mis tõttu huvitav? Ei tea. Lihtsalt ajas välja teid, jah? Ja ei, ta lihtsalt ütles, et ma nüüd panen selle ukse kinni, et jah. Väga huvitav. Jaa, aga jah, siuke natukene kaos oli. Imo, mingi vennad lihvitasid seal ja näitasid näpuga, kuhu minema peab, nii et see oli suht huvitav. Aga jah, Andres, kas sa kuulasid seda loengut, mis Punga pidas? Ma jõudsin suke 15 minutit sisse, oma Zoomiga sisse. Ja no juttu tuleb ka jõudõstmisvõistluselt ja no ütleme nii, et see Zoom sai üpris ruttu mute'i peale pandud ja üks hetk ma vaatasin, et mind oli välja visatud. Võib-olla mu undercover name Andreas oli suke liiga suspicious. Huvitav tõesti. No võib-olla. Tundub, et nad ei tahtnud sinna selle kooli õpilasi, vaid tahtsid uusi rebaseid. Või noh, uusi 9-ndikke siis, ma ei tea. Ei usuks, kui teaks. Ei, aga võib-olla nagu, noh, siuke väga veider kokku sattumas, et välja visati 11-ndikud. Et see äkki see kuidagi mõjutab. Mis te arvate? Ei arva midagi. Kas avatud uste päev ei ole kõigile või? No avatud uste päev on minu teada mõeldud tegelikult Treffneri välistele inimestele. Ei, ma tegelikult tahan mainida, et minuga oli ka 2 12-ndikku, kes ka välja visati. No, kas sa nägid ühtegi 10-ndikku, keda visati välja? Ei. No need avatud uste päev, nii palju kui mina tean, eks ole, mida mina ikka tean, on mõeldud peamiselt kooli välistele isikutele, nii et kui mõni 11-ndik, 12-ndik, kes on juba käinud aasta või 2 siin gümnaasiumis, siis neid üldjuhul vist ei pea nüüd ilmtingimata sisse laskma. Mis te arvate? Ma arvan, et sul on täitsa õigus. See kõlab väga loogiliselt, et nad ei taha sinna meid. Ei no miks nad tahaksid näita õigeid Treffneriste, kui nad saaksid välja mõelda mingi lugusid nende õigete Treffneristide kohta tähendab. Jah, miks nagu esmamuljet näidata, äkki see on halb, lihtsalt rääkida häid lugusid, siis jääb parem mulje. Big Brain Time, Jakob. No võt. Ma olen lihtsalt liiga väikses perspektiivis mõtlen, vaata.
ma ei taju seda asja nii hästi võib-olla. Okei. Ei, aga no loodame, et 9-ndikud, kes kõik käisid avatud uste päeval, nautisid seda ja loodame, et ka kõige targemad 9-ndikud arvestavad Treffneriga kui nende tulevase gümnaasiumiga. Jah, tulge või las tulevad, ma ei tea, lähme edasi. Ma tahan välja tuua, et need Kadri-Liis ja Kärt sadasid sisse ja tahtsid, et mida te teate Treffnerist, loetlege meile asju ja siis üksteise järgi tulid siuksed asjad, et Treffneris on väga kõva tuupimine ning Treffneris on kõige kõvemad peod. Üks inimene on Rockikas käinud, mul on tunne. Mõlemad need faktid on õiged. Mina ei tea peo panemise kohta mitte midagi. Ma ei tea ka, mis on pidu. Ei, kas te ei käinud koolipallil või? Koolipall oli väga kõva pidu. See oli väga tore. Ma ei tea, kas nüüd kõva, aga tegelikult ma ei ole ise pidudel käinud varem, nii et oli küll päris kõva. Ei oska võrrelda millegagi. Aga tegelikult minu arust kõva pidutsemine ja kõva tuupimine käivad käsikäes, sest et minu arust see on nagu, need on otseses sõltuvuses, lineaarses sõltuvuses siis, kui nüüd võtta matemaatiliselt. Mida suurem on tuupimine, seda suurem on vajadus ennast kuidagi lõõgastada, kuidagi välja elada ennast. Ja siis mida suurem on see vajadus, seda suuremad ja kõvemad on peod. See on minu teooria vähemalt gümnaasiumi, pidude kohta. Et jah, kui sa näed, et mõni väga kõva pidu on toimumas gümnaasiumi lastel, siis tõenäoliselt oli just hiljuti suur pingutus neil möödas. Kas sa toetad sukest pidutsemist? Mina ei öelnud toetamise kohta mitte midagi, mina toetan muidugi õpilaste väljaelamist või enda või siuke lõõgastumine, eks ole, see on nagu vägagi kasulik, et kui sa oled pidevalt stressi all ja ei ele ennast välja kuidagi, siis see stress hakkab kogunema ning see ei ole vaimsele tervisele hea ja nagu me teame, vaimne tervis mõjutab ka füüsilist tervist ning siis see lähebki nii-öelda tsüklina edasi, et füüsiline tervis mõjutab siis jälle vaimset tervist ja nii edasi. Seega kas just selline räige pidutsemine, seda ma ei tea, kuigi mul endale peod meeldivad, eeskätt pall, eks ju, see oli ülitore. Aga jah, et õpilased peavadki siiski kuidagi välja elama ennast ja mingil viisil lõõgastuma selleks, et nad täiesti hulluks ei läheks. Nõus. Ja ma tahaks loengule lisada veel seda, et pärast oli tuuritamine ja 11-ndikuna ma ei hakanud end sinna pressima ja ma ei tea, kas 12-ndikus mulle seda võimalust enam antakse. Paha tunne, et ei anta. Olenevalt võib-olla koroona olukorrast võib juhtuda, et saad isegi, aga kes seda teab. Ei, koroonat ma isegi ei karda. Aga õpetajad ja juhtkond kardab. Ma kardan neid ka. No vot. Igastahes ma tahan näidata, võib-olla kunagi saab siia kanalile ka sukest contenti postitatud, kus ma räägin, mis jama ma olen koolis suutnud korraldada. Aga senikaua ma õpin väga tublisti ja pingutan, et ma saaksin 12. sukest jama rääkida. Just nii. Aga nüüd edasi minnes räägime nüüd väga huvitaval teemal nimega jõutõstmisvõistlus. Väga huvitav. Kas mina tean väga hästi, et meist siin osales ainult mina, Jakob, ja mis tõttu ainult mina, Mattias, ta vist ei ole üldiselt väga huvitatud sellises jõusaali värgis, aga miks Andreas ei osalenud, selle kohta tahaksin mina küll vastust teada, nii et Andreas, anna minna.
Ma ei ole väga huvitatud siukses jõusaali väris. Aga, ja sa kirja ei pannud ennast üldse või? Ei pannud. Okei. Nojah, kuidas kellele. Igatahes mina käisin seal, väga lõbus oli. Ma muidugi mingit head kohta ei saavutanud, no okei, oma kaalukategoorias siiski teine, eks ju, olgem ausad. No väga auhinna said, tähendab ainult esimesed kohad, seega ma selle eest ei saanud midagi. Aga siiski toimus loos ja iga võistleja sai selle loosi kaudu endale mingisuguse, no nii-öelda siis auhinna jutumärkides, ja mina sain endale proteiinipulbrit ja ühed päikseprillid sain ka endale, vist Comedy Estonia omad, ma ei ole kindel. Ja samuti ma sain Tartu Ülikooli korvpallisärgi kujulise võtmehoide. Nii et mina ütleksin, et see 5 eurot oli väga, väga hästi kulutatud ja väga väärt investeering. Nii et suhteliselt lõbus oli. Kindel? Kas sa küsisid kindel just? Jaa. Mees, okei. Ei, jah, ma olen kindel, väga lõbus oli. Tegelikult ma ei tea, kui palju see proteiinipulber maksis, mis ma sain, aga ma eeldan, et kokku kõik asjad, mis ma sain sealt, olid üle 5 euro. Sellega annab nõustada. Mina jälgisin algust vähemasti neti vahendusel, sest ma tahtsin näha, mis pulli seal saab. Ma saan ainult kiita sind selle eest, et sa läksid sinna rohkem kommenteerija pulti, sest ei midagi isikliku Johani ja Christopher Verevi vastu, kuid kõnepruuk vajaks veidi arendamist seal. Ja ei, ma tegelikult mul oli küll see, et ma läksin sinna nagu algne plaan oli minna võistlema või no okei, see on, ma ei saa isegi öelda, et nüüd täiesti võistlema läksin läinud, mul on selline, et arst põhimõtteliselt keelas mul nagu jalga tegemise kõik asjad ära, siis ma oleksin saanud ainult bench pressi teha või nagu rinnalt suruda, aga rinnalt surumine ma ka nüüd eriti hea ei ole, seega nojah, ma oleksin lihtsalt läinud sinna, et osaleda ja siis mingi, ma ei tea, mis autasu saada selle eest. Igatahes siis ma nägin, et seal kommentaatorite puldis, kuidas iganes seda kutsuda, et seal oli suht kurb seis. Ja siis ma läksin nii-öelda appi neile. Ja ma ei tea, kui hästi mul läks, aga ma läks ikkagi päris palju paremini kui nendel, kes nagu pidid algselt olema seal. Võib öelda, et minust oli kasu vist väljaspool osalemist. Ja ma sain selle eest ka, ma sain selle aitamise eest endale Sportlandi kinkekaardi ka veel. Nii et see on tore. Aitäh teile, Tristan ja Hendrik, jaks. Kas sa Johani pitsat ei saanud? Ei, seda sain ka, jah. Ta pakkus mul alguses, siis ma ei tahtnud, ma ühe viilu võtsin, siis ma rohkem ei tahtnud. Ja siis ma võtsin veel ühe viilu. Nii et süüa sai ka isegi, aga pitsa oli liiga hea ei olnud, ausalt öeldes ei olnud pitsa liiga hea. No käime võib-olla üle karutta, mis seal toimus, meil oli siis kükitamine, rinnad surumine. Ei, kükkimine. Ja küll me kükime, rinnad surume ja kuidas sa viimast ka ei nimetaks? Jõutõmme. No kükkimisel Tambeti tuharate vaatamine oli midagi erilist seal. No, täitsa oli. Meil iga kord, kui Tambet üritas kükkida, siis keegi pani megafonist, et kogu saal vait jääks ja vaataks, kuidas ta tuharad pingule lähevad. Mis oli äärmiselt kena vaatepilt minu arust. Nagu armastan seda fakti, et sa kuulad mingi rõvedat hardstyle'i oma kõrvast ja siis sa pead samal ajal kuulma, kuidas mingi tont ütleb sulle alla nagu. Ei no see kui sa tahtsid muusikat kuulata, siis sa võisid lihtsalt see kohtunik nii-öelda sai käega näidata sulle, et alla või üles.
ja nagu muusikat hakati kuulama alles siis, kui oli jõutõstmine, mis oli ainus, kus oli nagu sellel nagu sooritajal oli näha kohtunikku oma soorituse ajal. Seega, sellega vedas nii-öelda, et ei pidanud midagi ümber tõstma või midagi muud tegema. Ja keegi ei tahtnud muusikat kuulata ka enne. Seega, kõik panid mingi muusika kõrva ära. Ja siis, kui nende rep oli, siis nad võtsid muusika välja kõrvast ja siis kuulasid, kuidas kõik karjusid nende peale. Eluunistus. Kui kodus igapäevaselt ei toimuks seda, siis ei ärge muretsega, mul on kõik hästi. Ja ei, siin on erinevus ainult selles, et seal jõusaalis kõik karjusid, et nagu tõmba nüüd ülesse ja et haipida, vaata, aga sul karjutakse, ma arvan, natuke teistel põhjustel. Aga see unustame selle ära, see on Andrese eraelu ja me ei tulnud siia seda lahkama. Tamps pani meil kükkimise kinni, mis seal benchpressis toimus. Ja rinnalt surus Rasmus Kiili poiste kategoorias kõige rohkem. Tegelikult üldiselt vist surus ka kõige rohkem. Ja jõutõmme või deadlift oli samuti Rasmus Kiili, kes tõmbas kõige rohkem. Ta tõmbas muidugi ainult 2 kilo rohkem nagu teisest kohast. Ja teine koht oli meie enda Karl-Joonas Jõepere Jonku Jonkster, kuidas iganes seda teda kutsuda, kes tõmbas 200 kilogrammi. Ja arvestades tegelikult Karl-Joonase kehakaalu, siis ta ikka tõmbas normaalselt palju. Ja üldarvestustes punktide poolest oma kaalukategooriaga võrreldes ja nii edasi. Ta tõmbaski poistest, sai punkte kõige rohkem nii-öelda. Siis oli parim mees sportlane või kuidas iganes see autasustamine oli seal, mis selle nimi oli, ei mäleta. Aga jah. See toob pisara silma, meie enda poiss. Suurel pedestalil. Ja väga tubli, esiteks. Teiseks, mina ei teadnud, et meil käib koolis 10. süke, ma ei tea, kas ta käib 10. aga meil käib üks tüdruk, kes on käinud jõutõstmise maailmameistrivõistlustel, mis on nagu väga, mind nagu see üllatas, et esiteks, peamiselt ongi see, et miks see mind üllatas, on see, et ta on suutnud oma põhikooli vältel nii õppida kui ka teha sellist, nii kõrgel tasemel tippsport, et ta on käinud maailmameistrivõistlustel nagu nii noorena. Ma eeldan, et loomulikult oma vanuses on ta käinud maailmameistrikatel, aga siiski see, et juba põhikoolis on ta aru saanud, et ta tahab jõutõstmist teha või juba on tal, ma ei tea, kas see on tal vanemate käsuga või kuidas iganes, aga et ta on jõudnud juba noorena nii kaugele, et see on minu arust on see kiitmist väärt ja väga tubli oli. Ja mina läksin sinna, eks ju, lihtsalt, et teha, mitte, et mingi rekordit panna. Ja see neiu tegi ma olen suht kindel, et ta tegi igat asja rohkem kui mina, seega väga tublisti teinud. Ma mõtlen, kas noorena nagu jõmmil mingid negatiivsed osapooled ei ole või? Ta prolli lihtsalt treenis mingi räigelt targalt sel juhul. Ma arvan, et on küll. Need mingi strongmanid, vaata, need, kes teevadki jõutõstmist elukutsena. Neil on, ma tean, et nende eluiga on nagu lühendatud ikka päris paljuga, aga see ei ole puhtalt sellepärast, et nad mingi raskusi tõstavad, vaid sellepärast, et nagu toitumine ja elustiil on siuke äärmiselt nõudev ja karistab nende keha hästi palju. Ja mingi võib-olla kasvu võib see natukene peatada, kui sa noorest peast jõusaalis hakkad käima, sest et see on muidugi su luudele on see nagu suur pinge või nii, või suur koormus. Ja lihastele ka, eks ju, et aga ei tea, kui geenid on õiged, siis paneb hullu. Oi. Ei, tore näha, et niivõrd palju noori inimesi on meil sportimas, me seda siin kindlasti toetame ja Twitch oli ka ikka banging nagu. Yeah. See popis.
see poppis. Hetkel oli 80 vaatajat. Keskmiselt oli 50 vaatajat. Seega ei olnud ilma asjata see stream seal. Ja juttu käis kah ikka. Ma imestan, et või ma isegi ei imesta, ma olen lihtsalt väga õnnelik selle üle, et topeltkaamera ja väga ilus disain oli. Ilusti läbimõeldud oli kõike. Oli, kõik, mitte päris kõik, natukene ajakavast tuli maas võib-olla nõks. See on tüüpiline, eks ole. Jah, see ei olnud midagi nii hullu, see oli mingi 5-10 minutit umbes ainult maas, et keegi mingi ära ei surnud selle pärast, nii et üldiselt oli edukas jõudõstmisvõistlus, edukas UPT isegi. Nii et Aimar Poom oli ka kohal muidugi, jälgis, vaatas ringi ja patrullis. Naljakas on see, et meil käis samal ajal kõrval saalis mingi korvpallimäng. Ja siis me nägime, kuidas mingid sooja teevad. Ja siis, ma naljaga hüüdsin üle kogu selle, et ma vaatan siin, et see korvpallimängus eestlased väga visata vist ei oska. Ja siis Aimar Poom kohe tuli minu juurde ja ütles, et teate jah, ma vaatasin täpselt sama asja, et visata, soojenduses ei viska ka mitte 50% field goal'i ära, nii et ütleme nii, et mina ja Aimar Poom oleme nüüd põhimõtteliselt pestud. Ma ei ole siin, et kommenteerida seda. Jah, las Poom isiklikult kommenteerib seda. Küsi kekatunnist tema käest. Ja algamas on kõigi lemmiksegment, mis muss on? Meil ei ole siin mingit muusikat ega midagi ja me saame nime pärast kopist rääkida, nii et palun rahu. Jah, viimane hapupiimane, mina olen siin, et esitleda 3. artisti. Kõigepealt shoutout Mere Helinale, kes oli ainuke julge ja saatis oma laulusoovi, mida me võiksime vaadata ja mina jõudsin ka seda teha, ma kohe ütlen teile, millega oli tegu. Ma nii kaua tegelikult tahan siia vahel öelda, et meil oli ka teine laulusoovitus, see oli Kevin Akkermann. Aga tema saatis mulle eraldi private messengeri ja ma unustasin ära. Et ta selle saatis mulle, aga Andreas tuletas meelde. Ehk Kevin soovitas sükest artisti nagu Baby Bam, kes siis teeb sükest old school hip-hop räppi. Soovitan minge kuulake. Tal olid mõned täitsa head laulud. Et jah, see oli Kevini soovitus. Merru soovitas on Ferdous. Ma ei tea, kuidas seda hääldada. Ferdous. Väga eufooria laadi muusika. Ehk siis tõmbad ma ei tea, mida sa tõmbad, aga niimoodi, et sul on väga pehme olla ning seejärel lükkad peale ja võbised lihtsalt. Ehk siis shoutout neile, kes tahab oma muusikasoovi veel jagada, me oleme siin, et teid aidata. Ainult kirjutage meile. Puhkeka jutad. Just nii. Tagasi tulles meie juurde, siis mina räägiksin täna teile sellisest artistide paarist nagu Zilla Kami ja Sos Mula, kes on siis koostuntud kui City Morgue nimi all. Kas on City Morgue või City Morgue? Oi jumal, tehniliselt see inglise keeles ei häälda seda jõud ja ma ei tea ise ka hääldus pärast, nii et City Morgue on vist õigem pigem. Kõik, kes guugeldama kohe hakkasid, vulgaarne on nende sõnavara ning videod, ehk siis kindlasti võtta viewer discretion enne kui lähete nende videoid vaatama. Muidu nad teevad suke rap, metal, rock, hip-hop, suke combined music, väga agressiivne ma ütleks, kuid on ka erandeid, kus on suke laid back, kuid sõnum on üldiselt ühtne ja mõistetav, et vihkan menti, teen ainet. Ei ole näinud päevaga ainet. Võib-olla natuke backstory't. Mulle meeldib siis rohkem artist nimega Zilla Kami,
kes on siis töötas varem koos rohkem tuntud artisti S6ix9iga. Oli temal siis backup writer ja ghostwriter ja kõike muud, aga siis nad läksid natuke tülli, mingid beefi oli ja siis nad said Sauce Mullaga kokku. Kas ma küsin siia vahele juba, kas see nagu tüli 6ix9iga oli seondunud kuidagi sellega, et 6ix9ine snitchis? Kui ma ei eksi, see oli varem juba, kuid millal 6ix9ine snitchis on muidugi küsimus. 2019 enne koroonat. Ta läks enne koroonat vangi ja siis, kui ta vangist välja tuli mingi 2 aasta pärast, siis oli kõik juba mingi pandeemia ja värki. Minu arust oli see enne ikka, et neil oli mingid rahaprobleemid, siin on natuke kiires ka. Kuidas ma nendeni jõudsin, ma ausalt ei tea, ilmselt mul üks päev oli suke jätsin, mis ta YouTube'is ka ei ole, eks ole, et esitusloend jätan käima, autoplay või mis ta ei ole. Ja millalgi läks suke heavy metal agressiivne peale ja ma hakkasin põntsuma ja see oli see. Võib-olla oli see, et mul oli mingi periood ka 6ix9ine'i kuulatud ja siis ta ilmselt viskas mulle kuidagi neid ette. Ja ei, ma ei kuula enam 6ix9ine'i, ärge tehke seda. Palju parem valik on meil City Morgue here. Kas sina siis ei toeta snitchimist või kittumist? Kas sellepärast ei tohi 6ix9ine'i kuulata? Mina ei toeta kindlasti kittumist, aga igalühel mina ei tunne tema muusikast enam sukest huvi ja võib lihtsamalt moodi öelda. Teate, temaga oli suht naljakas see, et kui ta ei oleks kittunud või teinud koostööd snitchinud, eks ju, politseidega, siis ta oleks läinud 47 aastaks vangi, mis oleks tähendanud seda, et ta oleks 69 aastaselt vangist välja tulnud. Kiire lõbus fakt 6ix9ine'i kohta. Nii, ja nüüd Silla Kami ja City Morgue. No neil on 3 albumit. Ma ise täielikult ühtegi ole tegelikult läbi kuulanud, mulle meeldivad nende singlid natuke rohkem, kuid ka albumites on väga head kraami. Loetleme ette. Esimene on siis Hell or High Water, teine on As Good As Dead ja 3. on Bottom of the Barrel. No nad on pigem uuema aja mehekesed siin, et 2018 hakkasid Essana siin blow up'ime rohkem ja viimase aja muusika ei ole ka üldse halb. Kui ma eksi, Monthly Listeners on neil kuskil 1 miljon ümber, mis on tegelikult korralik, aga ma ütleks, et neil on kindlasti veel arengumaad. Singlitest, kui keegi tahab midagi väga vulgaarset näha, siis Shinners 13 on väga hea näide, mis toimub Ameerikas ja üldiselt mis elu saab ka elada, mis tundub veidi absurdne siin mul Eestis olles. Ja kui midagi rahulikumat, siis minu soovitus on näiteks Silla Kami Not Worth It. Väga laid back. Või siis näiteks Drano. Woke up drenched in the sweat so cold that it felt my own. Siis sõnavara on neil üpris jõhker, videod ka, kuid kui keegi soovib, ma ei tea, kas see jõumiks isegi on, ma arvan, et lihtsalt tekib maailma vastu suke kuri tahtmine karjuda, siis suke muusika aitab võib-olla hädast välja. Jah, kui te kunagi tunnete, et te tahate minna oma lähimat Circle K-d või Olerixi röövima, siis pange Silla Kami ja City Morgue mängima. Nii, igatahes. Üks üritus on siis laupäeval tulemas, mis on siis Uwe ja tantsutallad 70. Palju õnne. Ja Uwe saab 45-aastaseks ja tantsutallad 25-aastaseks, nii et palju õnne kõigile. Ja see on olnud täielik piin. Ma loodan, et Uwe ei kuule seda. Aga see on olnud raske ja tüütu. Me õppisime 2 kuud umbes enda tantsu ja siis ta viimasel hetkel otsustas, et tegelikult see ei sobi, ehk siis me tegime ümber
no umbes pool tantsu. Nagu täiesti teistmoodi. Ja siis see oli väga lõbus. Aga jah, homme on siis laupäev, täna on reede. On Vanemuise kontserdimajas. Siuke 14-tunnine päev planeeritud tal, kus tal on kõik asjad. Ma ei ole elu sees näinud nii detailselt nagu ürituse kava. Tal on nagu reaalselt kõik on nagu kellaajaliselt valmis pandud ja nagu kuna mis asjad töötavad ja kuna kes kus on ja see on täiesti haige. See on pigem hämmastav. Nagu ta on nii põhjalikult seda teinud, et ma lugesin seda kava ja siis ma mõtlesin, et issand jumal, kuidas sa viitsid. Sest tal on nagu mõned ajad on mingi 12.02. No see on, sa ei saa 12.02 hakkab nagu, pihta. Nagu 12.02 öösel tuuakse tort välja või midagi. Nagu ei, see on see kellaaeg, mil ta sündis, vaata, või midagi sellist. ei, palun, ei. No 12.02 tegelikult siis oleks vist vale päev pidada, ma ei tea. Aga jah, ja siis see on suur pidu ja siis kõik on nii huvitav, mis Uwe see Zodiac on? Ma ei tea. Mis Zodiac praegu on? Mis tal on 12. märts on sünnipäev siis, jah? Jah. Googledan ka, jah. Zodiac. Tema on Pisces on kalad, tema on kalad. Oh my god, jaa, tal on täiega kalade vibe, oh my god. Vot nii ma ei ütle. Täiega kala vibe. Kalatee õigemini. Kalavõbinad. Kalateevõbinad, palun. Kalateevõbinad. Mitvuses. Jah, need siiski, ta on siiski kalad, eks ole, kalad tähtkuju, mitte kalatähtkuju. Okei. Teiega kalade vibe. Ma homme soovin head kalade sünnipäeva, I guess. Ei, sa lähed soovid, tere, härra Saar, head sünnipäeva, sul on teiega kalade vibe. Ja siis, kui ta küsib, mida sa mehid, siis sa ütled, et sa ei saaks aru. Okei. Ja siis meie ei kohtu enam siin koolis nagu. Ei, no mis ta ikka teeb, viskab välja suve? Ei, ma ei tea, võib-olla. Enam ja näeme. Ei, ma mõtlen, et imagine ta üritaks sind välja visata selle eest ja siis läheb juhtkonna ette, eks ju, nagu, no mis sul on siis selle Mattiasega, miks sa pead ta välja viskama, see nagu, ta ütles, et mul on kalade vaid. Vaatame, et siin Mattias on halvasti käitunud küll, et tal hiided ka ei laerata, aga mis ta tegi siis nüüd? Ta ütles, mul on kalade vaib. Saate aru, kui solvav see on? Ta ütles mulle sina vormis seda ka veel. Jah, ta ütles mulle kooliväliselt sina ja et sul on kalade vaib. Mida see isegi tähendab? Ta ütles, et ma ei saaks aru sellest, kelleks ta mind peab. Midagi sellist, eks ju, see oleks päris huvitav. See oleks väga naljakas. See oleks kalade vaib, noh. Aga see on täiega kalade vaib, kui ta teeks niimoodi. See oleks nagu eriti kalade. Ei, vabandust, mitte Uwe Saar, vabandust. Me ju Härra Staar. Uwe intervjuus. Härra Staar. Uwe Staaril on sünnipäev. Ja. Ma soovin talle nüüd homme õnne, et palju õnne Uwe Staar või Härra Staar. Härra Uwe Staar. Härra Uwe Staar, just. Ei, aga jah. See on väga huvitav olnud kogu see ettevalmistus. Näiteks laupäeval ta ütles, et me teeme teisipäeval ühe trenni ja siis on kõik, saate puhata nädala sees. Ma ütlesin, et okei, et jess, ma saan nagu neljapäeval teisi asju teha, mida muidu ma ei saa, kui trenn on. Ja siis see vend pani trenni neljapäevaks. Ja ma olin väga masenduses. Nii dramaatiline oli. Tõepoolest kurb moment meie elus. Jaa, ei, päris reaalne kalade. Reaalne kala. Kalad, ta on nii kalad. Ta on nii kalad, ma ei saa. See on nii kalad nagu. Ma ei saa, ta on nii kalad lihtsalt, oh my god. Oh my god, nagu. Miks ta selline kalad on, nagu ma ei jaksa. Ja, tal on siuksed kalad täiega. Jällegi kinnitab fakti lihtsalt, et noh, Treffneris pannakse normaalset pidu ikka. Jah. Ma tahaks teada, nagu palju tal raha kulub selle peale. Lihtsalt nagu huvitav oleks teada. Sest et tal on nagu mingi üllatusesineja ka ja ma ei tea, keegi ei tea, kes see on, aga no eks me näeme.
Nad on selline kalad, tal on, ei. tal on isegi nagu kirjeldatud, kuidas see tort välja tuuakse ja mis selle tordi peal on. Jumal küll. Tal on pandud sinna... Miks sul see kava on? Sest et jagas seda, sest meie lähme hommikul sinna ja me peame teadma, kus me olema peame, kuna. Okay. Kunas siiski. Kunas, oh my god. Aga see on nii nagu kalade vibe, vaata, et on siuke perfektsionist, vaata, see on nii täiega kalad nagu. See on täiega kalad. Aga huvitav, mis ta Rising Sign on? Kas ta on ainult kalad või mis ta muu? See siis Rising Sign on üldse? Ma ei tea, ma ütlen sõnu ja ma arvan, et oota, kas praegu on see retrograde või? Ma ei tea, ma ei mäleta, mis Mercury või? Kas Merkuur on retrograde'is? Ei, mis see eesti keeles on, ma ei tea. Ei, see on see Ghostmani laul. See on see Ghostmani laul. Mercury retrograde. Jah. Andres, aitab, härrasmehed, aitab. Õhtu on pikale läinud, kuid hüppame kõige tähtsama juurde edasi. Meil on uus intervjueeritav. Kohe teeme tema teeb teile end tuttavaks ja loodame, et on tulevikus, kellel tarvis tema juurde ka võimalus minna. Oleme nüüd liitunud Madlin Udiga, kes on siis õpilasjuhataja, nõustaja, kes on nüüd õpilasnõustaja meil koolis. Kas te saaksite natukene tutvustada ennast? Jah, minu nimi on Madli. Ma olen 29-aastane. Elan Tartus. Olen pärit Tallinnast. Olen töötanud psühholoogina nüüd viimased 6 aastat umbes. Koolis olen töötanud Rajaleidja keskuses hetkel ka tegelikult osakoormusega ja olen ka rehabilitatsiooni meeskonnas tööd teinud. Tartus olen elanud tegelikult viimased 10 aastat või juba 11 saab. Pärit olen Tallinnast tegelikult. Kas te saaksite natukene tutvustada enda tööd ka, et millega te tegelete, te olete natukene nagu psühholoog, samas ka õpilasnõustaja, ehk siis seal on nagu natukene erinevused, mul on tunne. Tegelikult ei ole, et minu ettevalmistus on ikka psühholoogialane, et ma olen magistrikraadi saanud psühholoogias Tartu Ülikoolis õppides. Ja et selles suhtes ma olen ikkagist erialalt psühholoog. Siia majja tulles tõesti ametikoht on õpilasnõustaja, aga sai Triinuga ka räägitud, tegelikult need tööülesanded kattuvad suhteliselt. Et lihtsalt on see, millised õpilased eelistavad millist psühholoogi või nõustajat, et pigem siin on vahe ja võib-olla see ka, et mõned õpilased võib-olla kardavad sellist psühholoogi nimetust, et siis nad eelistavad juba tulla õpilasnõustaja. Et tegelikult ei ole erilist vahet. Et pigem see, et kes mida eelistab ja kuidas Triinuga omavahel jagada neid asju. Okei. Rääkisite, et olete Tallinnast. Kuidas te siis siia sattusite? Treffnerisse õpilasnõustajaks? Siin on 2 küsimust. Et olen Tallinnast, jah, aga sattusin kõigepealt ise ülikooli tulles. Et ülikool sai lõpetatud ja erinevad tööpakkumised tulid ja erinevad enda võrgustikud tekkisid Tartusse. Et siis see töö jäi ka siia Tartu piiresse ja nüüd oli ka uue väljakutse otsingul ja see Treffner just kuidagi tuli õigel ajal, et nii ma siin olengi. Kas te olete ka Trine Lepaga tuttavad? Te rääkisite, et Triinuga siin saab seda tööd jaotatud ja kõike, et kas te tundsite teda enne siia tulles? Ja Trinega me olime samal ajal ülikoolis, bakalaureses, et meil olid päris mitmed ained koos ja tegelikult oleme täitsa tuttavad. Okei. Väga lahe.
mis teie ootused siis õpilastest on või siis laiemalt üldse koolile? Ei pea midagi erilist mainima, natukene lühidalt kokku võtta. No õpilastele mul väga suuri ootusi ei ole, pigem see avatus, et kui mingi teema tekib, et ei pea üldse kartma või noh, siin mõndadel võib see, et kas see on konfidentsiaalne, mis me räägime siin ruumis. Mina olen võtnud seisukoha, et kõik, mis puudutab sellist isiklikku elu, mõtteid, tundeid, suhteid, kõige sellisemaid raskemaid võib-olla mõtteid enda või kellegi teise kohta, siis loomulikult see jääb siia ruumi. Aga mis puudutab juba mingit õppetööd, kus ma saan aidata või toetada kas aineõpetajaga suheldes või õppejuhiga või teise psühholoogiga, et siis mõndasid asju me ikka omavahel arutame ka, et kuidas saaks kedagi aidata. Aga mis puudutab täiesti sellist hingeelu ja emotsioone ja tunded, et see on tõesti siin kabinetis, et sellepärast ma julgustan ikkagi tõesti pöörduma, kui on mingi teema, millest ei saa ise jagu. Praegu on väga raske aeg kõigi jaoks. Koroonaga vist oleme natukene ära harjunud juba, aga nüüd siin on meil üks sõda. Et mis on see nõuanded, mis te annaksite õpilastele, et sellisel raskel ajal hakkama saada või kuidas hoida külma närvi või kuidagi rahulikumat enesetunnet saada? Ma arvan, et kõige mõistlikum sellises olukorras on jätkata oma igapäevaste tegevustega, hoida sellist rutiini, jälgida oma unerežiimi, et ei vaataks liiga pikalt või igat arengut, et mis selle sõjaga või koroonaga seoses on, mis need numbrid on, kes mida nüüd tegi, et see kurnab ära ja see paneb muretsema, see teeb ärevaks. Et loomulikult tuleb kursis olla, et mis maailmas toimub, aga hoida seda piiri, et kus sa hakkad liiga üle mõtlema või üle muretsema. Et siin aitabki see igapäevase rutiini hoidmine, et sa ikkagist magaksid samal ajal või läheksid samal ajal magama, ärkaksid, sööksid korralikult, liiguksid, suhtleksid, et kõik need trennid ja õppimised ja et kõik jätkuks selles suhtes sama viisi. Et need muremõtted on normaalsed, nendele tuleb ka tähelepanu pöörata, aga jälgida, et see ei hakkaks sinu igapäevast elu häirima. Ja kui tekib probleeme, siis saab tulla teiega rääkima. Ja saab tulla ka rääkima kellegiga. Et mis omadused peaksid siis inimesel olema, et psühholoogiks tulla? Ma arvan, sellisel psühholoogil, kes tahab kas noorte või üldse inimestega tegeleda, tal peab kindlasti olema selline kõrge empaatia, et soov inimesi aidata, kannatlikkus kindlasti, et minu psühholoogi kogemus on ka selline, et vahest tulevad ka sellised noored ja sellised inimesed, kes ei pruugi sulle meeldida. See on fakt. Et sa pead kuidagi nende asjadega ka toime tulla, et kannatada see inimese ebameeldiv omadus ära ja ikkagist proovida teda aidata. Et võib-olla selline empaatia ja soov aidata on põhiline. See on üks kõrvaline küsimus, et kuidas te psühholoogiat üldse sattusite õppima? Et nii palju erialasid on Tartus ja... See oli üsna selge valik minu jaoks juba kuskil 11. klassis, 12. klassi juba kindlasti ma teadsin, et just seda eriala ma tahan tulla õppima. Mul oli muidugi teisi mõtteid ka, aga see tundus kõige paeluvam ja sellisem huvitavam minu jaoks. Et ma täpselt ei tea, et mis seal oli, aga hakkaski huvitama inimesse sellised, kuidas inimene toimib. Nii füsioloogilise poole pealt kui psühholoogilise poole pealt, et kuidas see mälu ja mõtlemine ja õppimine ja kõik see taju, et see pool hakkas huvitama, et mulle väga meeldis bioloogia ka koolis,
et bioloogiat ma oleks ka võinud minna õppima, aga just sellise inimese poole pealt. Et võib-olla need huvid kuidagi viisid selle psühholoogiani ka. Okei. Nii et te mõnisite, et juba 11. tuli teil see huvi, et kas on midagi, mida saaks juba gümnaasiumis õpetada, et ka inimestel oleks valik, kui nad juba teavad, et nad tahavad minna psühholoogiat edasi õppima või see ongi rohkem siuke ülikooli tasandil eriala? No gümnaasiumites ju on valikaineid psühholoogiat, ma ise võtsin ka seda. Et põhiasjad võiks ikka juba gümnaasiumis ka rääkida, just nagu ma ennem mainisin, need sama mäluprotsessid, õppimine, taju, et kuidas need ja suhtlemispsühholoogia ja sellised asjad võiks kindlasti juba olla gümnaasiumis ka sees. Hetkel on need valikainetena, saan aru. Aga ma praegu olen hakanud mõtlema, et ka selline vaimse tervise kursus ja vaimse tervise andmise esmaabi oleks ka õudselt kasulik juba gümnaasiumis, ilmselt ka varem. Aga mis puudutab edasiõppimist, jah, kindlasti võiks selline ülevaatlik kursus olla. Ma nõustun täielikult. Ma arvan ka, et natukene rohkem tööd võiks teha, eriti 21. sajandil, kui on teada, et hästi palju probleeme on. Et üks neiu tuli ka siis Tartu Ülikoolis praktikale. Ma ei mäleta ta nime nüüd, kas te saaksite... Eeva ja teine nimi oli ka. Jah, Eeva. Kas ta tuli koos teiega või? Ei, need lihtsalt kattusid. Ta tuli Triinu praktikandiks. Jah. Okei. Nii me rääkisime enne, kuidas siin nagu hakkama saada keerulisel ajal. Kas on midagi veel spetsiifilisemat või ongi see, et säilitada rutiini, magada? See magamine võib olla suur probleem. Siin tean nii mõndagi, kes... Jaa, no see, kui on unega raskus, siis see on esimene märk, et on probleem. Et kui ei saa enam magada, et siis see ärevus on ikkagist nii kõrge, et ei lase sul isegi enam uinuda. Aga et ennetada selliseid raskusi, kindlasti on oluline selline tugivõrgustik, et sul oleks inimesed, kellega rääkida, perega, sõpradega, et hoida neid suhteid lähedastega, et see on kõige sellisem toetavam meede kindlasti. Aga ma arvan ka oma hobidega tegelemine, millegi meeldivaga, liikumine kindlasti mingil määral. Et ei saa jääda ainult koduseinte vahele arvutisse. Et tuleb nagu kõiki elu osasid enda juurde lasta, et mitte jääda kinni kuskile ühte valdkonda. Nii koroonaaeg on meil juba olnud siin 3 aastat. See oli kõigile väga raske, nii õpilastele kui ka täiskasvanutele. Kuidas teie sellel ajal hakkama saite? Kas te õppisite või siis juba töötasite? Jah, ma töötasin siis tegelikult see koroona, kui algas, siis ma veel töötasin koolis. Et see oli väga segane aeg, et siis tuli täiesti siuke lockdown, et nii õpetajad kui õpilased kõik kodudesse ja selles suhtes oli keeruline, et pidin oma tööd jätkama kodus. Minu tööülesanded oli ikkagist ju õpilaste nõustamine, ma ei andnud neile tunde, et kui õpetajatel tunnid kolisid Zoomi või mingitesse muudesse kanalitesse, siis minu nõustamised ega õpilased väga ei tahtnud koduseinte vahel, kus neil võis olla 2-toalises korteris terve suur 5-liikmeline perekond, teha siis nõustamist, eks ole.
et nad väga sellega kaasa ei tulnud, ma küll pakkusin välja, et kui mure on, siis teeme nõustamise, eks ole, video teel, telefoni teel, et sellega nad väga kaasa ei tulnud. Aga noh, ma ikkagi nendele enda klientidele või lastele ikkagist ju andsin tihti märku, et ma olen olemas, kuidas sul läheb, kirjadel suhtlesin. Aga endal tekkis selline nõutuse tunne, et mis ma siin, ma ei saa mitte midagi ju teha, et ei saa kuidagi olla. Eks see jah. Meil oli ka siin koolis ikka kas või lihtsalt nõu küsimine on juba keeruline selles mõttes, et kui sul on 36 inimest Zoomi kõnes, siis on ikkagi raskem see. Okei, nii, korra tagasi võttes jälle une ja magamise juurde, et kas üleliigne magavus on ka probleemne lastele või üleüldse, et alati räägitakse seda, et magatakse liiga vähe, et vähene uni on probleem, kui magatakse liiga palju, et öeldakse, et 8 tundi on ka norm, 8-9, aga kui on niisugune 12-13. Jah, see unevajadus muidugi sõltub vanusest, aga keskkooli noored tõesti vajavad kuskil 8-9 tundi und, see on individuaalne ka, mõni saab 7-ga hakkama, mõnel on 10, aga niimoodi 12-13, see on küll üleliigne või näitab, et see ei puhka välja selle normaalse ajaga, et see on ka probleem. Okei. Nii. Okei. Millised tegevused võiksid aidata vähendada koolistressi? Et paljudel on, kas hinded on tähtsad või õpimaht on liiga suur, et kuidas ka sellega hakkama saada, kindlasti käib siia need samad asjad, mis ma ennem välja tõin, eks ole, selline rutiini hoidmine, aga kui mõelda õppimise ja sellise õppetööga seotud stressi peale, siis võib-olla seal aitab ka selline, kas mingisugune planeerimissüsteem, et millal mingeid asju teha. Et kui asjad hakkavad kuhjuma, kui ei ole mingit süsteemi endale loodud, kas mingi Exceli tabel või päevik või et siis võib-olla aitaks selline planeerimissüsteem. Et see võibki olla mingid toolistid, mingid märkmikupidamine, et planeerida endale ülesandeid, et asjad ei kuhjuks. Aga kindlasti ka abi küsimine, et kui tekivad raskused, et ei saa ise aru, siis tuleks kohe abi küsida, mitte siis, kui need asjad on juba kuidagi üle pea läinud. Et abi saab ju küsida vanematelt, õpetajatelt, et kõik on ju valmis aitama. Kas füüsiline aktiivsus, see on ikkagi väga vajalik, et ilma selleta väga ei saa, et õppimine on ka tähtis, aga hästi aitab kaasa füüsiline aktiivsus vaimsele tervisele, et seda peab ka tegema. Kas vahepeal psühholoogide ka ise psühholoogi juurde minemist, sest et te kuulate päevad läbi teiste inimeste muresid, see on ka nagu murede kuhjumine natukene, võib-olla ka väsitav, ma kujutan ette, kuidas see teile mõjub. Ja ikka erineva väljaõppega psühholoogidel on ikka ette nähtud ka, kes on täitsa terapeudid, väljaõppinud terapeudid on ju erinevad teraapiasuunad, et kui nad õpivad terapeudiks, et siis nad samal ajal ise ka läbivad teraapiat, et nad õpivad ja saavad teraapiat. Ja siis kui nad on omandanud selle teraapiasuuna väljaõppe, siis nad juba saavad ise vaadata, kui tihti nad ise vajavad seda nõustamist. Koolipsühholoogidel on selline nagu supervisioon või kovisioon vajalik, et ka nagu töönõustamine, et see toimub nii gruppides kui ka individuaalselt. Et minul ka tegelikult on olemas selline inimene, superviisor, kes mind nõustab ja aitab nii töömuredega kui ka sellega, kuidas toime tulla, kui asjad ja emotsioonid kuhjuvad.
kas ka muud koolitöötajad võivad teie poole pöörduda, mitte ainult siis õpilased, vaid ka õpetajad või ma ei tea, valvur näiteks meil seal all kantselis või? Loomulikult. Et ma olen siin kooli pere jaoks olemas. Okei, väga hea. Kas see on tõsi, et magus maandab stressi? Nii ja naa. Et kui me sööme šokolaadi, magusaid asju, kookikesi, keekse, siis meil tekib selline hea tunne, eks. Et seda heaolutunnet tekitab vast veresuhkur, mis läheb kõrgeks korraks ja mingisugused sellised heaoluhormoonid meie ajus korraks lähevad kõrgemaks. Et see tekitab sellise korraks nagu sellise hea laksu, eks ole. Aga sellega, kui sa saad korraks selle heaolutunde kätte, siis see muutub nagu käitumuslikuks, et tekib seos, et kui ma söön magusat, siis mul hakkab hea. Eks see võib tekkida ükskõik millega, see võib tekkida liikumisega, see võib tekkida suitsetamisega, et siin ongi see, tuleb nagu tajuda piiri, et mitte üleliigselt seda teha, et saada nagu heaolutunnet. Aga jah, ma arvan, et see vastas. See vastas, jah. Ka nüüd selgitamiseks, ärge suitsu tehke, see on paha, siis sööge magusat pigem. Kas teil on ka vaba aja huvisid, teete sporti, ma oletan, et te teete, see aitab ka kaasa või vaatate sarju või kuulate muusikat? Jah, ma ise üritan ka ikka samu asju teha, mida ma teistele soovitan teha, et ikka liikuda, et paar korda nädalas proovin käia trennis, vahest ei jõua, kui on üleliigseid kohustusi ja see on ka täiesti okei, et selle liikumisega, et kui tõesti mõni nädal ei jõua või et ei pea nagu nahast välja pugema, et teha neid asju, aga proovida seda tasakaalu, et ma ise üritan ka ikkagi iga nädalalt liikuda võimalikult palju, värskes õhus viibida, nädalavahetusel rohkem, et kui kevad tuleb, siis mulle meeldib ikka käia matkarajadel ja kuskil looduses, siis mulle meeldib veel pildistada. Et fotograafia on mind väga huvitanud juba päris pikalt, et olen tegelenud sellega, viimasel ajal olen leidnud ka sellise analoog fotograafia huvi, et soetasin endale ühe analoogfotoka ka ja see on väga, ega talvisel ajal väga ei jõua selliste asjadega tegeleda, et ma ootan, kui ilmad läheksid ilusaks, et siis ma saaksin jälle oma kaamera välja võtta ja kuskil käia sellega ja et see on üks minu sellistest huvidest ja hobidest. Ja sarju vaatan ka, ikka Netflix on minu sõber. See vist kõigil sõber. Ja meil on ka selline segment, ma enne ka rääkisin, tutvustasin, et selline mis muš on. Kui palju te muusikat kuulate ja kui te kuulate, siis kas teil on ka mingeid muusikasoovitusi? Ma muusikat ikka kuulan, mitte vast igapäevaselt, aga vahest ikka panen küll Spotify endale käima. See muusikasoovitusi, eks sinna satub igasuguseid artiste, et Spotify hakkab sulle soovitama ka, mis on sarnane sellega, mis sa kuulad. Et ma ei ole küll viimase aja trendidega väga kursis, et mis see populaarne on, kuidagi tulevad need ise, et mis hakkab meeldima, siis panen kohe like ja läheb mul sinna listi. Aga hetkel ühtegi artisti välja tuua ei oskagi vist või eks see lähebki pigem sinna sellisesse mõtlen, mis valdkonda see muusika võiks minna. Siuke indie-muusika, rock-muusika, pop-muusika, et selline meeldib pigem, jah. Okei, väga lahe. Kas see muusikavalik, mis inimene kuulab näiteks, kas see võib ka, ilmselt on ju, et rock-muusika nagu rohkem stressirokk ja suke, kas see nagu
mõjutab siis inimest kuidagi moodi? Kindlasti muusika mõjutab inimese emotsioone, et see, kuidas me ju valime muusikat, me tahame ju kuidagi mõjutada ennast sellega, eks. Et kui sa tahad natuke rahulikumalt olla, siis sa ilmselt valid ka mingisuguse rahulikuma, kui teismelised on näiteks läinud lahku oma poissõbrast või tüdruksõbrast, siis valitakse selline muusika, mis on seotud nende tunnetega, et muusika on väga seotud emotsioonidega, et me tahame ise sellega mõjutada oma emotsioone muidugi alateadlikult, aga saame seda kasutada, et kuidas me tahame ennast tunda. Okei. Siis on viimane küsimus, et kuidas teiega ühendust saab võtta? Saab koolist tulla teiega rääkima? Saab tulla koolis, lihtsalt ei pea aega kokku leppima. Võib kirjutada, kui tahate pikemalt loomulikult rääkida, siis stuudiumisse näiteks kirjutada või meili peale. Meili peale isegi võib-olla oleks parem, sest need kirjad jõuavad kiiremini minuni. Ja enamus päevadel ma olen olemas, aga vahest ma käin ka teises töökohas ja vahest olen koolitusel, aga siis saab kokku leppida ikkagist ju mingi muu kanali kaudu selle nõustamise aja. Aga suur aitäh! Aitäh! Väga meeldiv oli! Aitäh! Nüüd teeb Andres ka outro ja siis on hästi. Tere tulema! Ei, oot. Jah, tee niimoodi. Nii kalad. Oota, ei, sina ei ole kalad enam. Mis, sa oled augustis, aga mitmes august? 9. 9 august, Zodiac. Ma olen lõvi. Sa oled lõvi, oh my god, see oli nii lõvi praegu. Oh my god. See on nii naljakas, nagu see on nii täiega lõvi moodi. It may become difficult to find time for a family today. Täna sa ei leia pere jaoks aega, Andres. Ma ei leia ükski päev oma pere jaoks aega. No vot seda ma nagu ei toeta eriti. Okei, nädalavahetusel võib olla mõni päev. Ei, tegelikult seda ma ka ei saa enam viimasel ajal lubada. Mul oli ka tihke. No vot, liiga tihke. Ain't no way, ta ütles seda. Mul on liiga tihke. Lõvi vibes. Hea küll. See on, oh my god, see on nii quirky lõvi vibes. Lõpetame, palun. Tahan nagu magama minna. Oh, su lucky color on valge. Ei ole, kindlasti. Su lucky alphabet on T. T. Friendly numbers 12, 16 ja 18. Friendly Zodiac today. 21, ma saaksin Blackjacki siis mängida vähemasti. Friendly Zodiac today, Libra and Scorpio. Millal need on? Palun tee see autor ära. Be careful of Virgo. Palun tee see autor ära, lihtsalt ütle head aega ja palun. Hoia Virgodele eest. Palun, Jakob. Palun. Neitsid, sa pead vaatama, neitsid, aga sa ei tohi rääkida mees. Oh my god. Vaata, neitsid on ohtlikud praegu. Ma ei tea, see lehekülg ütleb, et sa pead neitside eest ära hoidma. Aitab, tai. Sinu love focus on getting involved with someone on the romantic front. Your idea of doing something new on the professional front will get the green signal from higher ups. It may become difficult to find time for family today. Traveling related deal is likely to be finalized for some. A willpower will be your key to remain in shape. Nice. Ma ei julge rääkida. Miks mitte? You will be able to save if you start spending wisely now. Okei. Lasad mul lõpetada või teed endale veel lisada? Aitäh taaskord Madlile, et ta oli nii lahke meiega intervjuule tulema. Kogu koolipere on oodatud tema juurde ja loodame, et temast on meie koolile ka kasu. Kuid lõppude lõpuks oleme me siin, et teha podcasti ja podcast lõpeb mille muu kui plaagiga. Followge meid ikka Instagramis, @puhkeka jutud, teeme storisid, kirjutage meile oma laulusoovitusi. Järgmisest nädalast oleme juba Eesti artistide juures.
mis veel on see, et palun pange oma subscribe meie YouTube'i channelile ja followge meid Apple Podcastis ja Spotify's. Muidugi vaadake üle Povapoisid, kes teab, see teab, kes ei tea, guugeldage, et Povapoisid, neil on oma leht, saate teada kõigest vajalikust. Võime ka öelda, et oleme õnnelikult saavutanud selle, et kõik joogid on jõudnud auhinna omanikeni, millal see ka ei olnud loosiga mingi enne vaheaega. Igastahes aitäh, et olite nii lahked meid kuulama taas ning kohtume juba järgmises episoodis. Tšau. Tšau. Tšau.